Ndiyeno tanena kuti kansa imachitika DNA yemwe amapereka malamulo kapena kuti manyo yakayendesedwe ka thupi lathu akaonongeka. Tatiye ntioneko zinthu zina zomwe zimapangisa kuti DNA ameneyi aonongeke. Choyamba, fodya kapena kuti tobacco, nkhwala kapena kuti ma chemicals omwe amapezeka mu fodya ali nkuthekera kutipatsa ife kansa, mwachisanzo kansa ya pakhosi, throat cancer, komanso kansa ya mapapo, lung cancer. Chachiwiri, dzuwa lamphamvu kapena kuti pa chizungu UV radiation. Dzuwa lamphamvu limatha kuononga DNA wa mthupi mwathu nkutipatsa skin cancer kapena kuti kansa ya pakhungu. Zinthu zomwe zimapezeka m'malo amene timagwira ntchito ngati asbestos, maso anthu amene tindi mamegafamufe, mankhwala opopera ena, ma pesticide ali nkuthekera kutipatsa ifeso kansa. Chinayi, mphamvu ya radiation. Koza kupereka example ngati ma x-ray zijama tijambulira kuchipatala tikachoka mafupa zija. Chinkana ku x-ray kujama nina kuti yayi musalowe, a patient okhawa alowe, kapena kuti iniyo mukalowa muime patali, kapena kuti muvale zija zokutetezani zija. Chifukwa chokuti mphamvu imene ija ili nkuthekera kuononga DNA yathu nkutipatsa kansa. Komanso tizilombo tina tima virus tina timatha kutipatsa kansa. Chitsanzo HPV, human papilloma virus, imatha kutipatsa kansa ya khomo la chibereko. Maso kachirombo ka virus ka hepatitis B kamatha kutipatsa kansa ya chiwindi kapena kuti ya liver. Komanso zoyamwira, mbali makansa ena monga ngati makansa am'mawere omwe aonesa kuti amatha kupatsira kapena kuti kuyamwiridwa kumtundu. Komanso zimatha kungochitika basi kapena kuti random mistake, kuti thupi lathu zina chonse chimayenda bwino koma china chake basi nangosokonekera, sikuti panali china chake choti tikhoza kuchiloza. Ayi, funikira kudziwa kuti ngakhale ndatchula zinthu zimenezi, ngati muli ndi zinthu zimenezi kapena ngati muli ndi exposure ya zinthu zimenezi, sindiye kuti mukhala ndi kansa. Mwachitsanzo, anthu ambiri amasuta fodya, koma amene amadzakhala ndi kansa ndi anthu 10 mwina mpaka 20 mwa anthu 100 ena aliwonse, kapena kuti 10 to 20%. Tanthauza kuti tikhale ndi kansa sitingaloze chinthu chimodzi yayi, pamakhala zifukwa zina zambirimbiri zomweso zambiri mwina sitikuzidziwa. You can do all the right things, utha kuchita zinthu zonse zabwino ndi kukhalabe ndi kansa. Ndipo anthu ena atha kumayika moyo wawo pachiswe tsiku ndi tsiku koma osakhala ndi kansa. Ndi matenda omwe adakafufuzidwabe ndithu ndipo zambiri tidakaphunzira. Tili ndi makansa osiyanasiyana amaka otchuka ku Malawi omwe tidaphunzire mtsogolomu. Tayamba kale ndi kansa ya m'mabere mwezi uno wa Oktoba. Mwezi wa mawa wa Novemba tadziwisana za matenda osiyanasiyana omwe amakhuza azibambo. Ndipo mwezi wa mawa umenewo tizaphunziranso za makansa ena omwe amakhuza kwambiri azibambo. Kansa ya khomo la chiberekero, kansa ya njira ya chakudya, esophageal cancer, zonsezi tiziphunzira ndithu.